Alum bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing kơmơi mơđung tơlơi yơr gleh tlam anai mơdah kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip kơ grăp hrơi mông. Yua anŭn ră anai mơi hmâo mă kơ tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam tơlơi phat kơđi kơ met wa ƀing ƀôn sang ană mơ̆n plơi pla ta ră anai lĕ hiư̆m pă. Ta ƀuh lŏm ta kơ ñu dưm kơ tơlơi soh tui hluai hăng ñu yua mă, ñu yua sự lưu động anai. Tơlơi ñu phat kơđi lưu động anai lĕ, ñu mă ƀu djơ̆ tơ ñu ôh dưm tơlơi soh. Ih thâo mơ̆ ñu dưm ñu lĕ kơ abih bang ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ƀing tơpul đaŏ, sosel đôč ngă kơ bruă anai. Anŭn tơlơi đaŏ anai gah tơpul hlơi. Anŭn anai ta sem klă. Tơpul tơlơi đaŏ anai lĕ jing gah tơpul tơ ñu mơ̆. Mŭt kiă kriê ñu kiă kriê. Laih dơ̆ng hơdôm tơlơi soh hiư̆m pă, ñu hyu tơña ƀing ană ƀôn sang. Ƀing mục sư đah, ƀing ană ƀôn sang. Brơi pơhiăp kiaŏ tui hăng ñu brơi. Tơlơi pơhiăp hiư̆m pă, ñu lĕ ƀing anai soh, ñu lĕ ƀu năng pap tơ ñu ôh. Laih dơ̆ng phat kơđi kiaŏ hăng tơlơi phiăn lŏn ala. Hăng kơnuk kơna kơ ñu pô. Tơdah ƀu ngă kơ tui anŭn, ñu lĕ ƀu dưi ôh, yua dah ană ƀôn sang ƀu hmư̆ ôh, khŏm phat kơđi. Trao. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn anai ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp, tơdah arăng phat kơđi, arăng tơña, tơña hiư̆m pă ñu lĕ, kơnuk kơna Yuan anai ñu lĕ. Ñu lĕ ƀu djơ̆ mơi dưm tơlơi soh tơ ñu ôh, ană ƀôn sang ñu kiăng pơdjai. Ană ƀôn sang ñu, ñu lĕ. Thâo krăn tơlơi soh ñu ngă. Mơi pap brơi abih bang ih mơi ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua tơlơi anai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang ah, ta ƀuh klă Yuan ñu ngă mơneč. Biă mă ñu lĕ ñu tui phŭn akha mơ̆ng pă kơ biă rai. Hmâo tơlơi pơtuh pơphao dua boh anih trụ sở. Anŭn, công an. Huyện Chi Tiêu, xã Y Quynh, huyện Chi Tiêu anŭn. Anŭn tơlơi tŭm klôm kơmơi mơđung tơlơi yơr gleh mơi kơsem dlăng. Ñu lĕ mă mơ̆ng lơ 16. Hmâo pluh, mă mơ̆ng lơ 16 truh lơ 1. Lơ 26 blan 1 mơ̆n. Kơ tơlơi abih, kơ tơlơi ñu phat kơđi anai. Anŭn tơlơi ñu phat kơđi anai hiư̆m pă ñu kiăng gôp abih kơ tơlơi pơhiăp kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Kiăng kơtưm kơtrŏ ƀing 100 čô anai. Ƀu hmâo pap brơi ôh. Tơdah ƀing ñu pô phat kơđi hăng viện kiểm sát hăng ană ƀôn sang ñu pô lĕ, hiư̆m pă. Ñu lĕ huĭ soh tơlơi phiăn. Dăng tơ ñu pô. Ih ƀuh mơ̆ ñu năp črang ƀing ană ƀôn sang ñu hiư̆m pă tơña sơkơi anai, sơkơi anai lĕ pap brơi yơh tơgơ̆, tơgơ̆ ƀu thâo ôh kơnơ̆ng hmư̆ rơkơrăng. Ih ƀuh. Pơ ñu phỏng vấn ană ƀôn sang Jrai dơ̆ng ƀing, ƀing mục sư tăm hiư̆m pă. Ñu lĕ hiư̆m pă phat kơđi kiaŏ tơ hăng luật kơnuk kơna yơh. Brơi kơ trao yơh. Ih ƀuh yơh. Phara mơnuih Yuan hăng mơnuih ană Jrai pơra. Ih yơh. Yuan lĕ hiư̆m pă. Yuan ƀuh, Yuan ñu thâo, Yuan ñu pô. Yuan ñu pô ƀu dưi ôh hiăp tui anŭn. Brơi ană ƀôn sang ñu pô ih hiăp tui anŭn. Kiăng pơdjai yơh. Ih ƀuh yơh. Pơ Yuan, Yuan hiư̆m pă Yuan, Yuan lĕ pap brơi tơ ñu. Yua ƀing gơ̆ ƀu thâo ôh ñu ih djă ka tin yơh kiăng tơ arăng pap brơi, brơi nhà nước khoan hồng. Ih ƀuh yơh. Yuan anŭn. Pơ Jrai ta, ƀu hmâo pap brơi ta, dựa theo pháp luật. Pháp luật ƀu thâo phân biệt màu da cổng pháo, ƀu thâo phân biệt sắc tộc ôh. Xử thẳng yơh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Pơdjai ta năng, năng pơdjai, ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh, ta ƀuh tơlơi tleh tlan. Kơ met wa ană tring ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga. Tơdah ta ƀu thâo sang ôh, ta thâo ƀuh tơlơi anai ta lĕ Yuan ñu djơ̆. Hơdră anai yơh Yuan met wa. Ñu kiăng pơdjai, samơ̆ ta lĕ luh mơ̆ tơ ñu hiư̆m hmâo phara ôh. Ta tŭ pơdjai, ta sang anŏ, ta plơi pla, ta pô đôč. Anŭn tơlơi rơkâo hăng tơlơi ngă, tơlơi ur krao, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, mă mơ̆ng thŭn 2001 laih ayŏng adơi ah. Samơ̆ Yuan ñu hmư̆, mơ̆ Yuan ñu hmư̆, ƀuh. Pơtuh yơh. Ƀuh hiư̆m pă, tức nước vỡ bờ, ñu rŭng yơh. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu khăng tơ anai mơ̆ kơ dựa mơ̆ng tơlơi phiăn ră ñu yơh. Ñu ƀu thâo ôh mơ̆n tơlơi soh kơnuk kơna, mă lŏn ala ană ƀôn sang. Ñu ƀu lăng ană ƀôn rin, mă ană plơi pla ƀôn rin, tơnap tap sai huă ñu ƀơ̆ng ôh hmâo. Lĕ ñu kơ ngă tơ anai phat kơđi kơđi Yuan yơh, hiư̆m pă. Hlâo dêh či pơtuh dơ̆ng. Yua anŭn tơlơi mơdah tơlơi yơr gleh ruă ruê brơi ih sem dlăng ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai lu mơnuih ană ƀôn sang dŏ sem dlăng đôč ră anai. Dŏ dlăng lĕ kơ Yuan hiư̆m pă kơ ñu ngă kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang ta pô. Tơm ñu pơhiăp anai hiư̆m pă, tơm mă bruă tơ ñu sel đôč. Ñu tơm brơi kơ tơdah mục sư, ñu tơm mục sư čă ih hiăp tơ anai. Dah thôn trưởng čă ih hiăp tơ anai. Dah ană ƀôn sang, ƀôn sang hiư̆m pă čă ih hiăp tơ anai. Ñu tơm brơi laih. Ih ƀuh yơh. Sô ñu, tơlơi anŭn ƀu ñu kơ ană ƀôn sang Đêga ta laih, ih ƀuh yơh. Tơm brơi hiăp tơ anai, anai tơm. Thậm chí tơdah ñu lĕ pơdjai, ñu tăm yơh, ƀu hmâo quyền ƀơi luật quốc tế ôh. Ñu lĕ jing mơnuih di cư, ñu lĕ jing ƀu djơ̆ mơnuih pô phŭn pô lŏn ôh. Ñu mơnuih di cư, ta pô yơh, người dân bản địa ta có quyền ñu lĕ. Hmâo tơlơi dưi. Ih có quyền lĕ pơdjai. Ñu pơdjai yơh. Anŭn brơi ta khŏm răng tơlơi anai mă ană tring ƀôn sang ah. Anăm lĕ luh tui hăng tơlơi phiăn kơ ñu brơi ta ôh. Anŭn ñu dưm tơlơi soh đa ñu sự vắng mặt, ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng. Ƀing hăng tơlơi ñu hiăp brơi Y Sol anai, hiăp ih ƀuh mơ̆. Brơi các truyền thông thế giới, laih dơ̆ng brơi ƀing dŏ čar tač rơngiao, brơi păt klĕ đầu thú kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆. Ñu găl mơ̆. Pơmă lŏn arăng lĕ, pơdjai arăng lĕ, lŏn kiăng arăng glĕ Việt Nam anai đầu thú tơ ñu dơ̆ng hlơi ñu. Tơdah ñu lĕ ƀing anai lĕ glĕ, phrâo hiăp hăng ană ƀôn sang, anăm hmư̆ pô dih pô anai ñu găl. Anai lĕ đầu thú brơi kơnuk kơna. Anŭn kơnuk kơna ană ƀôn sang ta kơnuk kơna hlơi lĕ. Anŭn ih thâo yơh anai. Ta ƀu hmâo đầu thú bất cứ kơ ñu pô ôh. Ñu lĕ phung roh. Ñu kơnuk kơna ñu pô, Yuan ñu pô, đầu thú tơ ñu pô. Ta kơnơ̆ng khăp pap, čuh lŏm kơ ană ƀôn sang, ayŏng adơi ta dŏ sang krư̆ mơnă, lĕ ƀing djai anŭn. Anŭn quyền ta anŭn. Anăm glĕ đầu thú kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ta hmâo quyền tơ ñu ôh, ta ƀu djơ̆ hmâo lŏn ala kơ ñu pô ôh. Ta lĕ jing mơnuih tuai. Hăng ñu. Ñu lĕ mơnuih xâm lược, ta ƀu dưi đầu thú tơ ñu ôh. Ñu năng đầu thú kơ ană ƀôn sang. Ñu năng rơkâo tơlơi pap ană plơi pla ta ñu pơdjai sui laih. Mă mơ̆ng thŭn 75. Yuan anŭn yơh adơi. Anŭn tơlơi tum klông kơ mơi yơh lĕ ruă ruê brơi ih thâo klă, ƀuh pơñen kơ tơlơi hơdip ră anai, hiư̆m pă jing. Laih tơgrăp hrơi mông brơi ih giám sát thông tin kơ tơlơi ñu phat kơđi. Laih dơ̆ng ih lăng hăng tơlơi găl, anai lu thông tin arăng brơi, ñu yua thông tin đa chiều. Anŭn tơdah ih lăng thông tin, ih brơi ih lăng hai chiều kah, anăm lăng một hướng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ih lăng kơ thông tin trong nước, ngoài nước, ñu bình luận kơ tơlơi ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Trước tiên ñu phat kơđi ayŏng adơi ƀôn sang ta hiư̆m pă. Ñu dựa mơ̆ng luật anŭn mơ̆. Hmâo akŏ kơ ñu mơ̆ hă. Ñu phat kơđi. Nguyên nhân lĕ pă hmâo kơ biă anai, tơm pơtuh pơphao anai. Pô anai hlơi, ñu hlơi, ñu pơala mă bruă pơ hlơi. Pô anai ñu pơala yua kơ ñu dŏ lŏn čar Mi, ñu rơgơi hŏk mơak yơh, drŏng sah yơh, đih tê hmâo. Lĕ yua, sa huă ñu ƀơ̆ng hmâo. Yua kơ ñu gir glĕ. Nguyên nhân mơ̆ng pă kơ biă. Laih dơ̆ng ană huyện Cư Kuin anŭn, xã Y Tiêu anŭn, hiư̆m pă, tơ ñu hmâo pơtuh pơphao nguyên nhân lĕ pă, lý do mơ̆ng pă kơ biă anai. Ñu ƀu giải thích kơ tơlơi anŭn ôh. Kơ yap ană ƀôn sang ta khủng bố ñu lĕ ƀu. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh, ñu tuh ia ƀâo brŭ ƀơi xã Iêm Tă anŭn. Ñu kăn thâo ƀuh lĕ ñu mă lŏn ala xã Ia Mŏk anŭn. Ñu thâo ƀuh anŭn, ƀu yơh. Yua anŭn tơlơi mơi ruă ruê brơi ih sem lăng ƀuh pơklă tơlơi anai ayŏng adơi ah. Anăm huĭ anăm kơdŭn tơ ñu ôh. Ră anai biă ñu mă ayŏng adơi ƀôn sang. Biă mă ñu mă. Ñu kiăng mă lu abih bang tăm sa ñu hmâo bằng chứng ôh. Ñu mơ̆ng anai ñu lợi dụng kiăng pơdjai diệt chủng người Tây Nguyên bản địa ta pô. Anai yơh. Hiư̆m pă ñu lợi dụng. Yuan iâu mượn gió bẻ măng ih ră anai. Hrơi tăm brơi blan tăm dih ñu kiăng mă ih tơ anai. Hmâo cơ hội ñu ôh. Hiư̆m pă, cơ hội kơ ñu, ñu ƀuh kơ ih, ñu ƀuh ih tơ anai hiư̆m pă. Ñu mă ih. 40 čô ñu mă 100 čô. Lĕ ƀing djai pơ hma, djai pơ ia, djai pơ čư̆ ñu mă yap ôh. Yap mă tơngan ñu mă dŏ tip anŭn đôč. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi anai. Anŭn ta tăm ak mơ̆ hăng ñu dơ̆ng. Tui ñu pơtô brơi Y Sol hiăp, brơi hiăp, brơi các truyền thông thế giới, brơi ƀing dŏ pơ Mi dih dŏ pă, brơi glĕ pơ anih lŏn čar Việt Nam, brơi đầu thú kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă, ta hmâo khua ta đang hăng ñu hă? Ơi yă ta anai hă? Ta ƀu djơ̆ ơi yă hăng tơ ñu ôh. Ta lĕ mơnuih Jring Jrai Đê Bahnar. Ta Đêga, ñu dân tộc Kinh, xâm lược, ƀuh yơh. Ta hmâo liên quan tơ ñu ôh ayŏng adơi. Yua anŭn mơi dŏ anih hơtai ƀôn kơpui lŏm ta kơ mơi ƀuh. Tơ kơ pô anai kơ ƀuh mơi yua kơt kơ ƀuh, kơ ƀuh ayŏng adơi ta mă bruă yua kơt. Ƀu thâo kring ôh mơ̆ng krip lĕ truh anai hngah hăng tăm yơh. Pơ ta hngah arăng lui ta dih. Ta hngah hlâo dih arăng khai mơ̆ kơ ta, kơ dŏp. Ngă yơh, nao yơh, mơi anai. Mơi kiăng tơ anŭn yơh, yua ta sui thŭn lĕ mơi hơdip hăng ta ih. Ƀing phung roh kơ anai mă lŏn ala mơi, pơdjai kơnung djuai plơi pla mơi. Mơi yơh. Anŭn kah. Anai lah hngah hĕt năm lĕ hlâo ƀu djơ̆ kơ mơi ôh, ƀu djơ̆ tơpul mơi ôh anai. Mơi hăng tơlơi hiam klă đôč ih ƀuh. Djơ̆ mơ̆ tơ anŭn. Anai ăt khai, tăp tăp kơ adih ăt khai mơ̆. Ƀơi anŭn ta ƀuh. Kơƀah tơlơi pơmĭn ayŏng adơi anai, ană mơnuih plơi pla ta. Năm hngah pơdah lĕ nao yơh, pơanăp tơ nao, pơtlôn nao, kơ nao yơh. Hơdôm ta či hơdip dơ̆ng. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ta anai, đa tử hình ñu yap, đa chung thân, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, pơ arăng hă thâo ruă, ta thâo ruă mơ̆. Arăng hă thâo djai, ta thâo djai mơ̆ yua hơget lĕ ta. Brơi arăng djai pơ kơ ta, yua hơget brơi ta arăng ruă pơ kơ ta. Ta ƀu ngă ôh, ta ƀu pơdah, ta ƀu pơdah lĕ. Hrơi tăm brơi blan dih arăng ƀuh tan, ta mơak yơh, ta pơdah. Tơlơi prăk mah ta hmâo, asơi huă ta hmâo, hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ta kăn dih hmâo lĕ mơ̆. Hơngah lĕ dlăm lĕ arăng yơh. Anŭn arăng iâu, wê triu apah dah tơlơi đaŏ anai yơh. Ngă kơ prăk đôč. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa ih ƀôn sang Jrai New Free kiăng jưh tơlơi yet lĕ brơi ih sem lăng, ih tlaih čut tơlơi kơ mơi pơhiăp anai, hăng tơlơi grăp hrơi mông, brơi thâo klă kơ tơlơi hlơi mă bruă sĭt, hlơi thâo khăp ƀôn sang, ih ƀuh yơh, ană ƀôn sang kơ čang pơmă yơh bruă lŏn čar, kiăng tơlơi rơngai. Met wa khua mơtuan ta tŭ ơ pơmă yơh kơ tơlơi lui prăk mah, lui deh đĭ, lui sang tŏ čar Mi klĕ. Samơ̆ hiư̆m pă, ƀơi tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang ta, leh kơ ta pô tŭ mă bruă anai hiư̆m pă ta mĭn. Đa lui rah kơ, đa lĕ mơ̆ arăng lĕ khủng bố, ta khủng bố tơ mơ̆. Ƀu ta lĕ ta soh, ta soh tơ mơ̆, hiư̆m pă tơlơi soh, hiư̆m pă khủng bố lĕ. Anŭn brơi ta tlaih čun bơnai met wa. Mông anai bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông mơnung tơ. Bơni ta ƀă anih ƀă plai.